Ku bo tin bo mes negoshi, outomátikamente bo tin ku duna servisio, pa motibu ku dunamentu di servisio ta un parti krusial pa bo negoshi drai. Pero si bo no tin bo mes negoshi, anto bo ta traha un trabou, dus bo ta laborá komo un persona ku ta duna servisio, nunka, nunka, nunka bek no e palabra "no ta bèrdat" no mester sali for di bo boka pa ku un kliente. Manera m'a splika, anke ku bo sa ku e loke e kliente ta bisa no ta kuadra ku e realidat, ku otro palabra, no ta bèrdat, for di bo boka komo esun ku ta duna servisio, e palabra "no ta bèrdat" no tin mag di sali pa nada di mundu. Lokual ku bo por hasi ta bo por bisa e kliente: "Ok, mi por wak e lokual ku bo ta indiká?" Òf bo ta bisa e kliente: "Ki dia kliente a manda tal kos paden?" Òf "Na ki momento kliente a aserká nos?" Bo por usa diferente kos pa hiba na e kaminda ku e kliente mes por realisá ku e lokual ku el a bisa, indiká òf trese dilanti no ta bèrdat.